Hlín skoraði fyrsta mark leiksins eftir frábæran undirbúning Guðrúnar Arnardóttur á 17. mínútu. Guðrún hendi ykkur svakalega takta, ég verð að vikinni, ég hef ekki séð þetta frá henni áður. Hún, já, rakti hann upp allan völlin, gaf á kar og svo fekk ég hann hæra megin var inn í teignum. Og já, náði að skora sem betur fyrr. Stuttu fyrir leikli jafnaði Aileen Campbell fyrir Austurríki, en leikið var við fremur erfiðar aðstæður því strekkingsvindur og kuldi var í Laugardalum í gærkvöldi. Ísland lék á móti vindi í fyrirháleik. Mér fannst við höndlaða vel. Það var erfitt, við gátum eiginlega ekki hreinsað í fyrirháleik. Einhverja langa boltar fór bara út af í innkast einhverst. En mér fannst við, eins og ég segi, höndlaða vel og svo var þetta auðveldara í seinni hálfleik og líka auðveldara þegar maður að hlaupa fram á því með vindin í baki og svona. Þannig að, já, þetta var alveg heljarna vindur og kannski ekki besta aðstæður í heimi en ég elska þetta samtidig. Hildur Antonsdóttir skoraði svo sigurmark Íslands með glæsilegum skalla eftir hornspyrnu á 70. mínútu. Ísland nú með 7 stig í öðru sæti riðilsins en efstir eru þjóðverjar sem eru komnir á EM. Austurríki í þriðja sæti með 4 stig þegar 2 leikir eru eftir. Efstu 2 liðin komast beint á EM en liðin í þriðja og fjórða sæti fara í umspil. Við þurfum að halda áfram, það eru 2 leikir eftir, algjör og leikir líka. Við ætlum að fara að slaka eitthvað á í þeim leikjum þá getur Austurríki komist fram úr okkur. Þannig að við þurfum að halda áfram og mæta klárar í júlí.